Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Pump Storage Project aphan ke longle pi thekthe pu pensi Congress, APHLC lapen ke Prekjam Hemprang Asong atum chelangpet pensi kachesong asai kedeng. Angtan pen kevang kepi kachesu atum aphan PG Vijay along pen ke tharlevek nangji pu pensi choche junje pin pen kachesong asai kedeng. Chinthong MAC constituency angkang along aron ripin pen arlong kelok keroi truck dumper pachejengdet anpin. Sandhar Rongpi keso chelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke MAC Headsing Rongphar atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri. Ingdeng 12 Kangthilangso Picnic Spot Foundation Day arni katalon mesen pen pajun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Phuloni Rimet Circle keparlopon Longhu Torte Langso ahavar inglong along semi Karbi atum hako pen semi labangso inglong ahavar along pensi ason ason sai chuthi ponsi kerengji avar sai se nangchelong pon vangbomlo. Bonsemi labangso inglong along non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pump storage project kaselamji pu pen ajok pensi hadak kedo havar arat atum ke non abangke kesung lapen ke phere asonsi dokoklo. Lasi labangso inglong abangke company atum aphan longle pi thekthelo pu pensi batai batai semi nangchesong asai semi dengponlo. Lapuson thakthak si kedamtang Matijong niphai nerkep arni sitame Congress, APHLC, KSYC lapen kaprek kaprek Hemprang Asong atum chelangdun pensi Phuloni Rivet Circle asai hem along kachesong asai kedengpon. Longle jongsi jorlaplo putangte Karbi arat atum ke kodaksi kedo thai kedo silang. Sai chutiki sitame kodaksi kedo silang. Lasi longle pi thekthelo pusi kachesong arat atum pen sodak pen pachinipon. PSP go back! PSP nalage! PSP nalage! Netum alongle nangpipe! Netum alongle nangpipe! Inglong arat pahai nang ma? Inglong arat pahai nang ma? Inglong arat pahai nang ma? Inglong arat long live! Inglong arat long live! PSP go back! PSP go back! Karbi আংলঙক তুলিৰাম ৰংহাং আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আদানী আম্বানীৰ কলনী বনাব বিচাৰিছে। ইয়াত তেওঁলোকৰ কাৰ্বি মানুহৰ ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা নকৰে, ইয়াত থকা ডিমাচা মানুহৰ ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা নকৰে, ইয়াত থকা আদিবাসী মানুহৰ কথা তেওঁলোকে চিন্তা নকৰে। ইয়াত তেওঁলোকে চিন্তা কৰে কেইটামান কমিছনৰ বিনিময়ত কেৱল আদানী আম্বানী ৰামদেৱৰ দৰে বেপাৰীক। আজি চাব, কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায় আধা মাটি তেওঁলোকে আদানী আম্বানীক দিবলৈ বিচাৰিছে। আজি যদি তেওঁলোকৰ কাৰ্বি মানুহৰ হাতৰ পৰা মাটি যায়, এই মানুহবিলাক ক'ত থাকিব? আমি দেখিছোঁ আগতে যে গুৱাহাটীৰ আশে পাশে সোণাপুৰ অঞ্চলৰ পৰা কাৰ্বি মানুহবিলাক কেনেকৈ গুচি যাব লগা হ'ল আৰু তাত আহি পেলাই বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ মানুহ পেলাই আহি পেলাই তাত বসবাস কৰি আছে। আজি সেই একে পৰিস্থিতি কাৰ্বি আংলঙতো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙে কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আজি ইয়াত যি পাম্প ষ্টৰেজ প্ৰজেক্টৰ বিৰুদ্ধে 26খন গাঁৱৰ মানুহে আহি প্ৰতিবাদ কৰিছে, এই কথা কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাঙে গুৰুত্ব দিয়া নাই, এই কথা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই গুৰুত্ব দিয়া নাই। আজি চাব, ইয়াত solar power project, compress biogas, পাম খেতি, hydel power, hydro power, pump storage, ইমান লাখ লাখ বিঘা মাটি আদানী, আম্বানী, ৰামদেৱৰ দৰে বেপাৰীক দিবলৈ বিচাৰিছে, তাৰ কোনো হিচাপ নাই। গতিকে আজি আমি ইয়াত এটা কথাই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আজি আমি দীৰ্ঘদিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত Angtan pen kevang kepi kachesu atum Karbi Anglong PG Vijay along aron ri pen dosi cheraidetlo. Lasi lahai kepi kachesu atum aron ri pen kedo thip atum aphan ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi party, dhorom lapen song alam chepupi pin pen Karbi arat atum erset prungset pen chesongponlo. Labangso kachesongpon ahut semi Karbi arat atum kepi kachesu atum arireng pen areng hu keso nang atum ta dolo. Lapen ke labangso kachesongbom ahut pen semi ongdung Karbi arat atum raikom saikhi atum arireng pen areng hu susi avi aphi kibun an ta dolo. Karbi arat atum lapu-an nangchesongdet puvoiphit semi pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum eson pen eson alam pathipsi pini arni ta tharlipon thekthedetlo lapen tharliponpedetlo. Bonta labangso kachesong amede pamet mepinji pu pen ajok pensi West Karbi Anglong Philangpi along semi choche junje pin pen kachesong asai kedengpon labangke kedamtang Matijong niphai chok arni pen pangchengponlo. Lapen ke kedamtang Matijong niphai nerkep arni an abangke choche junje pin pen kachesong nithom an nangchoktanglo. Choche junje pin pen labangso kachesong nithom nangchokdet puvoiphit sitame lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council along keduk kethe ding atum inut nat ta humri dam abang avelang lapen lamthe si nat ta pak palelelang. Bonsitame labangso PGR VGR along tharlele tik ke labangso choche junje pin pen kachesong abang ingtontelo. Pran muli damdet puvoiphit sitame labangso kachesong abang ingtontelo pusi kachesong arat atum pen sitame ningje ponthiplo. Lapen labangso kachesong bom along jongsi komane abangphu bangphi atum kesung chetong pon nangkok mate apran mui damdetlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang si adai che-envek nangji pusi kachesong arat atum pen sitame sodak pen pachini ponthu. Sai jokjesi jasemet pet ke Karbi Anglong alongle ke lake aron pen nangpinchong peme, nangpek peme Karbi apharman Karbi Anglongle pu nangpekvet council nanghodai kok methang alongri pu nangman peme aphi anta methang alongri alongsi pini sonson ke indefinite hunger strike. Mate plengple tik, chunche tik, an choche pu laso anangdeng chesong nangkok halake therak meme. Lapen nelitum anpar katherak nang, Karbi rat katherak nang anparta halaso katherak nang ke pini council kachari atumsi katherak chot nanglang. Pini EM kachekrong atum, CEM kachekrong atum, pini kadokave atum songjapo atum do-an atum ta athe EM ta Karbi, CEM ta Karbi, MLA ta Karbi, MP ta kadokave do-an Karbi tame pini ilitum alongri along masi pini sonson itum plengple tik, chunche tik mate indefinite hunger strike kangni nangkok lake therak meme alam. Tame halaso along pini sonson Karbi Anglong along lapuson indefinite hunger strike pu non nelitum ove ke nelitum kai kedengdun theklonglelang aphrang dokok tahai mane, mane 12 hours, 24 hours aphan dokok tahai mane, arnisi nini aphan dokok tahai mane, sitame indefinite hunger strike pu abangke non nelitum keklem nangkok hala abangke sai jokjesi klem nangkoklo. Lapen laso along pen non langnang pulote asuri asuri armung pachetonglo, asuri asuri armung chesonglo, asuri asuri arjaplo, sandal pen chesap ne chesaplo, reng-angjang chesong ne chesonglo, chirulo, konglonglo, chujikilo, chetheng chechok, ivi phuk hele amu pen pirthe klem-etlo tame thangta akemang kechun abang avedetlo. State along eviction klembomlo, state along longle jokbomlo, state along abang kaprek kaprek akhei aphan kanghon palang ponbomlo, raikom ponbomlo tame non anta Karbi akhei aphan keraikom pu lapuson abang avedetlo si. Laso angbongsi nelitum sai jokje non ke angkung kitilo, rat aphan ta angkung kitilo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta hala abang ta ahokpet abang jasemet pen non ke lam klar klemji ma klemkle ma, klemkle mane klemkle mane chethan dak noi. Jongsi klemji pulo tangte mentu men keklemji, nelitum aphan kali nangchingki nai ke, rat pen nelitum pen chingki rapet pen hadak rat ahongjai along ningje dak nangpo. Klemji lapen klemkle pusitame lasi non amat ke laso athepi pen nelitum alanglitum pen ahin pen abangke lamthe kalisi arnisi plengdet, nini plengdet aphi abang atuve ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai abang kapinpur tu abang ola abangke PGR VGR kachesong ke lake drama pusi kipuchun. Ahokpet ke alangli pini Karbi akhei hijan angbong pini lapuson chesong nangkok katherak nai. Aning si kacherengno nai. Alangli ane om kachuphin tame alangli aning si kerengno nai. Ajo mek jang thektheset si alangli do nangji. Pi apot ma pune Karbi akhei aphan si karjapi pusi alangli kechipu. Sitame non abangke nelitum plengpledet, chokchedet apotsi hunger strike kedo choche junje si pini pok aise si mek kejang. La theklor aphi anta lapuson eliphan nangkipu ke hala ke therak meme lapen ningduk meme. Alangli chematha nangji pulo neli kechokche, neli kethekthe, nelitum kapaplengpi thekthe, nelitum kapachunpi thekthe, nelitum Karbi akhei aphan keraipi thekthe apotsi la-an angdeng chesong nangkoklo pusi ahokpet ke therak nangji pulo jongsi katherak amek jongsi do pulo tangte sitame non abang lapu kalisi kaprek si nangputhurong labang ke drama pu. Tangte itum lang-ik sinang, drama komatlo keklem ke. Komat a-drama ajoine si pini chesong nangkoklo, komat nangkachobai apurun apurun kachobai ajoine si pini arjap nangkoklo. 20 February kechengsi lo lake. PGR along eviction klempo pu Karbi Anglong atok ano itum pachiru jo pachehang jo Karbi hai-etlo pu aning arong phro sitame non abang ke eviction klemkledet. Komatlo hala ke, komatlo drama keklem ke. Pini PGR along eviction klemtong thekthe ako. Ladak abang biri angkaiji pu, biri kangkai haladak itum lang nang pulote tender call etlo, 5 crores ose tender call. Lason tender call pen pini an biri angkai kedet, komatlo drama keklem ke. Uttar Borbil, PGR la tho, VGR along. Halaso VGR along pini eviction klempo pu, pini arni an eviction klemkle notice an lo epak tokvok an ta avelang, tangte pini komatlo hadak drama keklem ke. Lapen anparta 1951 aphi atum aphan an ke longle patta pipe, longle patta pipe lapen kipidang an cancel pu pini ke longle patta pibom pune komatlo ladak drama keklem ke. Bokolia along mate Volongkom Aji along irrigation department along lake non het jong chiklo jon aphrang lang ladak ta eviction klemji pu nikep apor kipi. Ta non anta eviction klemkle pachunche pulo tangte komatlo drama keklem ke. Lasi nelitum ahin pen ke alangli non lahai kadokave abang ke badu bana puponpelo, nelitum ahin pen Karbi arpu ke Karbi Anglong arat atum do-an nong anuttin nong Karbi arpu ke do-etlo. Karbi pu atum ke anuttin akhi adat Karbi amen pensi rengbomlo, Karbi amen pensi chobomlo, Karbi amen pensi dambom saiselo pusi Nelitum le longle kerai chot nangji kali, netum le kachesong chot nangji pali kali, nelitum le karjap chot nangji kali sitame laso pen ongdung arat atum pen non anta lamthe kavedet pen, non anta chepaklangkledet pen, halaso pen jasemet pet abangke la non nelitum ahin pen ke kopima keklem pon nangji abang netum klem ponlo. Mo unte unlo, rat ave ta netum pupe, therak ke rat si therak rapetpo, chunche ta chunche rapetpo, klemkle ta klemkle rapetpo pusi neli latum abangke jongsi sungdet boidet pulotang ladak abangke Karbi Anglong arat along ta adai dolo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council atum alongsi adai dolo. Jongsi nelitum dak pen komane jongsi apran amui damjui, mane jongsi kasiksak dokok pulote labangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai, MP kehai, MLA kehai lapen EM members atum do-an si laso abang adai dolo, lapen anparta halaso along abang kacherapdun pulotangte non Karbi Anglong Autonomous Council atum chokche pu chini lor thek lor anta pini rat ethe arjuje pinpura he ningje he ase chepado he pini kechokche komatlo. Rat along ta konane kechokche dolo. Apotsi ladak ke rat along ta konane ke laso akechokche kethedung dopo laso abangke. Laso apotsi Karbi Anglong arat do-an aphan tame laso abangsi pachinilo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphanta kachiningrilo, lapen alanglitum aphanta sodak pen kapachinilo, pini laso angdeng an vang nangkok Karbi Anglong hala abangke therak meme lapen ningduk meme halalo. Karbi Anglong along sitame inglong arlok thengpi thengphrang kilir seng kelang me lapen ke natural resources pen danglok ador kedo ahormu sitame Karbi Anglong along penang an do pu pensi anong sitame chethang tonglo. Bonta Karbi Anglong along non lahai ador kedo ahormu aron ri pen kejor kanghu kilit pit ajok pensi Karbi Anglong along sitame non abangke ningthai dang asonsi nangmandanglo. Lasonsi West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Paterdok Singnar arong ahavar pen chenglok kaprek prek ahavar along pen sitame ador kedo arlong kelok choklim alo avepin pen jo padap kejor kanghu dumper truck pachedeng aduk pajangplun angpinlo. Lasonsi Karbi Anglong natural resources te jongsi kejor kanghu ington telang lupo tangte kevang silang ove kimi atum abangke kosna pensi kachingthur asai sitame avarsai chelong ponpo. Labangso aphuthak sitame Karbi Anglong Mine and Minerals Department lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro atum sitame Karbi Anglong along lahai natural resources kejor kanghu abangke ikhangdun abang kenangsotlo pusi cheroktok arat atum pen chethan pon rinti. Amri pen Hembari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Kedukdet atum kachongdat pen an e-om kecholong chot atum labangso hemtun along komane kesuk un-e dokok lupo tangte labangso hemtun atum kesung abangke chethan dam amatsi un-elo. Lasonsi West Karbi Anglong Socheng MAC constituency keparlo pon kedamtang Matijong niphai 4 arni Sadhar Rongpi arta 53 sok kachoi roi damji pu kedam bom ahut kopai kelangno ajok pensi arthang isi along erik tangrak pen chingkoi phitlo. Sadhar Rongpi kachingkoi erik tangrak ajok pensi Hamren District Hospital alongsi si chelang ponlo. Bonsitame kachingkoi erik tangrak ajok pensi a-ok arlo si amek dokoklo. Laso ajok pensi DMCH along an ponsi operation nangji pusi doctor atum pen pachini ponlo. Bonsitame alanglitum ke keduk thektik kachongdat pensi am e-om sitame kecholong chot. Non alanglitum operation ji aphan alanglitum kesung chetong pon nangkoklo. Alanglitum lapu anat kechoklim alo kadver ajok pensi Ayushman card sitame cheselamdun longledetlo. Lasi non alanglitum ke labangso si kachelangji aphan kesung thektiklo. Lasi labangso kesung pen nangpachok vektha pusi mate si kachelang aphan nangrap vektha pusi kesungdet ahemtun atum pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke MAC Headsing Rongphar atum aphan mekkri bikpru pen choningri pon. Lapen komane abangphu bangphi atum aning keme pen kerapdunji ning hang lupo tangte account number 0046103858 along humri iknon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. An kesung kepho an sitame nangliphan si nangrap ponpo pusi nanglakhalo. Lapen CEM aphan tame choningri parpiklo. Kesung kepho ko-an lo nelitum keduk ketora pen ajok CEM aphanta choningri parpiklo, nangrapdun ikvek tha pusi nangchoningri parpiklo. Bike pensi accident. Adim ke ha Mukut arong sok kachinghor damji pusi damlo. Arting si he. Hadak si accident lo. Neli keso ke bike pen accident lo. Amatsi ladak neli pok arlo achir pulo ne alongsi kanghang dokok. Amatsi dak doctor atum abang ke Diphu an si dam operation dam tha si nangtoilo. Amatsi nelitum ta keduk keboi khoros kave pen amatsi dam thekthedet. Pen Diphu hadak ta nangkejapon abang ta kedo nanglang, netum kedam thekthe. Amatsi thi tame reng tame netum kedam thekthelo. Ako dak pen nang release lo pute ahem si chedam thekpo pu. Oh, chiningri lo. Ne Karbi Anglong CM kethe keding atum jongsi nangrap pu asonte laso keso abang ta neli ta Diphu an ta chelangdam thekji mane, laso operation nangji lapen neli laso achir si along si keso kanghang do an la roi me, te cheparam re pusi laso a-case doctor mangku. Karbi Anglong kethe keding atum ta nangrap asonte pusi neli pen chiningri. 2013 aningkan ahut pensi Kangthilangso picnic spot sitame mahang pathek ponlo. Labangso arni mahang pathek pondet pen ke aningkanvang sitame nangtalon pon vangbom ason thakthaksi penang 2025 Matijong niphai nerkep arni an abangke ingdeng 12 Kangthilangso Picnic Spot Foundation Day arni talon pon. Bangso along sitame lunsepo lunsepi atum ta chetongdun pensi ning arong chipi pon rentilo. Labangso ajaimek along sitame kechophat alohi sarpi Karbi Anglong Autonomous Council Chairperson Moon Engtipi lapen ke abarim EM Asuk Teron, abarim EM Bidya Sing Rongpi lapen ke ke-ongdung arat atum ta chetongdun masi ning arong chipi pon. Phuloni pen Sarhon Engti, Karbi Longri Abirta. Lapen isi ning kacharong alamthe abangke lapu a-committee atum abang kangkreng. A-committee atum kangkreng ajoine si pini lapu-an ingdeng 12 Kangthilangso Foundation Day ta keman ponlong. Lasi lason thakthak si jo pini nanglitum langtha, la an atok adim along pusitame ladak heloving heloving adim along pen nangkelang mate picnic nangkecho atum prekjak prekjak ilitum lang ponlong thek ponlonglo. Athe Karbi Anglong ang adang along arlo along ta la-an adim keme pu adim kepaklang pon thek apot ke itum a-committee aphan ta choro nai. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.